Atividade kuda ai ne'e realiza iha kinta-feira, loron 25 fulan Janeiru tinan 2024, iha aldeia Darlau, suku Becora, postu administrativu Cristo Rei, munisípiu Dili. Sekretáriu Estadu Floresta, Fernandino Vieira da Costa hateten, objetivu husi lansamentu ba kuda ai-sunu ne'e, tanba utilizasaun ai-sunu, liuliu iha kapitál Dili, durante ne'e maka'as loos, espera iha tinan lima mai, bele uza fali ai hirak ne'ebé kuda ne'e. Tuir nia, iha ona ai-oan lubuk mak kuda ona, maibé balun tanba la iha lutu, entaun animál estraga tiha. Tanba ne'e, Sekretáriu Estadu Floresta husu ba komunidade sira ne'ebé hakarak ai-oan, bele mai iha Diresaun Floresta, hodi foti no lori ba kuda iha sira-nia fatin. Tanba saida ita halo atividade lansamentu kuda ai-sunu, tanba ita haree katak iha territóriu, iha Timor laran tomak ne'e, liuliu iha kapitál Dili ne'e, utilizasaun ai-sunu ne'e, nia númeru ne'e boot tebes, kompara ho munisípiu seluk. Tanba ne'e maka ita estabelese plantasaun ai-sunu iha ne'e, hodi nune'e komunidade hahú oin ba oin ita tenke ser abitua ona, kuandu abitua ona estabelese plantasaun ai-sunu. Atu nune'e 5 anos mai ita iha plantasaun, komunidade iha plantasaun ai-sunu rasik, hodi nune'e sira bele fa'an. I fa'an tenke ser iha autorizasaun, tenke ser iha lisensa husi Diresaun Jerál Floresta. I ai-oan sira ne'ebé mak hanesan ohin kuda ne'e hamutuk 2000 hectares, ou 2000 pés, hamutuk 2 hectares. I grupu sira ne'ebé mak hanesan iha tinan kotuk, sira hato'o proposta mai Diresaun Jerál Floresta, i sira ne'e maka hetan apoiu fundus husi Floresta. Ha'u hanoin problema boot ne'ebé mak hanesan ita hasoru iha nasaun ida-ne'e mak hanesan problema animál. Tanba ai-oan lubuk ida mak ita kuda ne'e, dala ruma tanba la iha lutu i animál mai estraga. Tanba ne'e maka ai-oan sira ne'ebé mak hanesan ita kuda iha lutu laran ne'ebé maka mate, ita kuda nafatin, ita troka nafatin ai-oan sira ne'ebé mate. Maibé ida ne'ebé mak hanesan lutu la iha ne'e, ha'u hanoin ida-ne'e sai problema boot. Tanba ne'e maka sidadaun hotu-hotu ne'ebé mak hanesan iha territóriu Timor laran tomak, ne'ebé mak hakarak mai foti ai-oan iha Diresaun Jerál Floresta, ha'u apela, aproveita oportunidade apela ba sidadaun hotu para atu bele halo lutu. Halo lutu hodi nune'e bele proteje imi-nia ai-horis sira iha tempu ne'ebé bailoro naruk. Ya. Se ita la proteje ita-nia ai-horis sira ne'ebé mak moris naturál, aban-bainrua udan tau rai, akontese hanesan foin daudaun ne'e, bee sa'e, kapitál Dili ne'e sai hanesan padang pasir, sai hanesan bee kuaze fatin-fatin hotu bee sa'e. Afeta mós husi atitude ita umanu nian, atitude ne'ebé mak la di'ak. Estraga ita-nia ai-horis, estraga ita-nia balada fuik sira. Tanba ne'e mak nia impaktu ne'e. Tanba la iha ona vejetasaun, entaun kuandu udan tau mai rai, la iha, udan bee ne'e la, ai la iha para atu satan, ai la iha para atu hasoru, entaun udan bee sira-ne'e tun ba rai, halai ba mota, mota lori ba iha tasi. I depois hamosu inundasaun, hamosu erozaun, hamosu sedimentasaun iha kapitál Dili. Tanba ne'e maka pedidu sira-ne'e ami konsidera iha tempu badak ami sei estaka balu mai iha ne'e para halo kontrolasaun hamutuk ho ita-nia autoridade lokál sira ne'ebé mak nune'e bele fó protesaun ba ita-nia floresta. No iha tempu badak, Sekretáriu Estadu Floresta sei aloka guarda floresta balu mai iha fatin kuda ai-sunu ne'e, para bele kontrola, hamutuk ho autoridade lokál sira, hodi fó protesaun ba floresta. Reportajen Novai Magro, Televizaun Timor Post.